Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Визитла Шьамтәылатәи Арабтә Республика даҭааит. Имҩаԥысит ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьа иазкыз Башар Асади Аслан Бжьаниеи реиԥылара. Урыстәыла зегьтәи ашкол хәыҷқәа аматематиказы реицлабра иалахәыз Аԥснытәи аҵаҩцәа ирылшеит ари амаҭәар азы адырра ҵаулақәа раарԥшра. Лаҵарамза 18 амузеи аусзуҩцәа ирымшуп. Традициала ишаԥу еиԥш, ари арыцхә иаздырхиоит апрограмма ҷыда. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы акәзар, ари аусмҩаԥгатә иалагоит 18 асааҭ инадыркны. Лаҵарамза 17 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы иофициалтә визит апрограмма хацыркын. Уи иалагеит Шьамтәыла ахьчаразы ақәԥараҟны иҭахаз афырхацәа ргәаларшәара ахьӡала амемориалтә комплекс аҟны «Идырым асолдаҭ» иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа Есма Џьыкырԥҳаи Алықьса Агәхааи Шьамтәылантә иаарышьҭыз анҵамҭа. Лаҵарамза 17 рзы Шьамтәыла афырхацәа рмемориал аҟны ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵарала иалагеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Арабтә Республика официалла иаҭаара апрограмма. Шьамтәылаа рзы иԥшьоу ари аҭыԥ аҭаара шьҭа ишьақәгылахьоу традициоуп. Арахь имҩахыҵуеит атәыла иаҭаауа асасцәа ҳаракқәа. Аҳәынҭқарра Ахадеи аԥсуа делегациа алахәцәеи еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз Шьамтәылатәи аибашьцәа ҳаҭырла иргәаладыршәеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Шьамтәыла официалтә визитла иаҭаара ахьӡала амемориал аԥхьа иқәыргылан Шьамтәыла арбџьармчқәа Аладатәи арратә округ адҵаҟаҵаҩ напхгара ззиуаз Шьамтәыла арбџьармчқәа раҳаҭыртә ҟарул. Иара абраҟа иҟоуп аибашьратә ҭоурыхтә музеи. Аԥснытәи аделегациазы амузеи аҩныҵҟа имҩаԥган аекскурсиа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ҳаҭыр зқәу асасцәа рышәҟәы аҟны анҵамҭа нижьит. Ҳаҭыр зқәу Шьамтәыла ажәлар, ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра, аҭышәынтәалара. Иҿырԥшыгоуп шәыԥсадгьыл ахақәиҭразы иаашәырԥшуа афырхаҵара. Наунагӡа шьарда аамҭа шәзеиӷьасшьоит, иҩит Аԥсны Ахада. Анаҩс Шьамтәылатәи Арабтә Республика Ахада иофициалтә резиденциаҿы ажәлар рхан аҟны имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Шьамтәылатәи Арабтә Республика Ахада Башар Аль-Асади рофициалтә еиԥылара. Шьамтәыла Ахада Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада диԥылеит ахантә комплекс аԥхьа. Ара иқәыргылан Аԥсны Ахада инеира аҳаҭыр азы агәырӷьаратә маршла иныҟәаз аҳаҭыртә ҟарул. Аҩ-ҳәынҭқарратә ргимнқәа рышьҭахь Аԥсни Шьамтәылеи рделегациақәа официалла аԥсшәа еибырҳәеит. Анаҩс имҩаԥысит аҳәынҭқаррақәа рхадацәа рофициалтә еиҿцәажәарақәа аҩ-тәылак рделегациақәа алархәны. Аԥсуа ган аҟынтә урҭ ирылахәын Жәлар Реизара апарламент аиҳабы Валери Кәарҷиа, ахада иусбарҭа анапхгаҩ Алхас Кәыҵниа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, атуризм аминистр Ҭемраз Хышба, Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Баграт Хәытаба. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа напхгара ззиуа Аԥсны аделегациа аԥсшәа раҳәо, Шьамтәыла ахада Башар Аль-Асад иҳәеит даара дшеигәырӷьо Аԥсны ахада иаара. Иазгәеиҭеит уи аҩ-ҳәынҭқаррак рзы аҵак ду шамоу. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Шьамтәылатәи Арабтә Республика Ахада иажәахә аҭак ҟаҵо ҷыдала иҳәеит: раԥхьа инаргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп иҟашәҵаз асасдкыларазы, сколлегацәагьы саргьы ҳзы ижәытәӡатәиу Шьамтәыла адгьыл аҟны ҳаҟазаара ҳаҭыр дууп, хьӡуп. Азин сышәҭозар, даҽазныкгьы шәаргьы Шьамтәылатәи Арабтә Республика ажәлар зегьы шәыдысныҳәалоит иԥшьоу амза Рамадан Ураза Баирам ахыркәшара аныҳәа. Ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра, насыԥла иҭәу аԥсҭазаара. Иахьа шәареи сареи раԥхьаӡа акәны ҳаибабоит аҟнытә, хаҭала иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, Аԥсны аҳәынҭқарра хьыԥшымра азхаҵаны адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргыларазы ишәыдышәкылаз азыӡбазы. Ари ҳара ҳзы аҭоурыхтә ҵакы амоуп. Агәра згоит ҳтәылақәа ирыбжьоу аизыҟазаашьақәа есааира ишыӷәӷәахало, ақәҿиара рыманы ишыҿиало. Анаҩс имҩаԥысит аҳәынҭқаррақәа рхадацәеи Аслан Бжьаниеи Башар аль-Асади реиԥылара. Аҳәынҭқаррақәа рнапхгаҩцәа Аԥсны аҳәынҭқарреи Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи рыбжьара ҩ-ганктәи аизыҟазаашьақәа аԥхьаҟатәи рыҿиара атәы иалацәажәеит. Аиҿцәажәара аихшьаалақәа рыла аҳәынҭқаррақәа рхадацәа амассатә информациа ахархәагақәа рхаҭарнакцәа рзы абрифинг мҩаԥыргеит. جامعة وأن ألتقي به اليوم في دمشق. Я для начала приветствовал господина президента Абхазии в нашей стране Сирии. Этот визит, скорее всего, дополняет визит от 2018 года, тех видов соглашения, меморандум, который мы тогда заключали по упрощению межторговых отношений между нашими странами. И, скорее всего, соглашения, которые будут сейчас произведены на подписью, они более и укрепят наши экономические отношения. И соглашение, которое мы собираемся подписывать сейчас с вами, сегодня или завтра, они более детально укрепят отношения наши вперед, как и в туристическом аспекте, как и межтранспортный обмен по товарам и другого вида соотношения, и, скорее всего, еще подписание меморандум по аграрной политике, как и обмен аграрных продуктов, так и по инвестициям в аграрном аспекте двух стран. Сирия поддержала Абхазию, признала Абхазию. Обе страны находятся под блокадой, обе страны страдали от войны. Они понимали прекрасно, что такое война, и ущерб огромный был. Сирия поддержала Абхазию и будет ее поддерживать, поддерживает право абхазцев в свой суверенитет, в свою независимость, и далее будет ее поддерживать. И признание — это лишь один аспект этой поддержки. И вы понимаете прекрасно, что абхазский народ имеет право высказать свое слово. Я искренне желаю братскому сирийскому народу мира, стабильности и развития. Я восторгаюсь мужеством сирийского народа, личным вашим мужеством. Убежден в том, что цели, которые вы перед собой ставите, будут достигнуты. Благодарю за то, что Сирия признала независимость Абхазии. Это раскрывает для нас новые возможности. А мой визит как раз-таки и приурочен к тому, чтобы новые возможности воплотить в реальные конкретные дела в области экономики, в социальной сфере, в сфере культуры, образования, как это мы с вами и обсуждали. Наша с вами встреча будет импульсом для развития добрых и полезных дел для наших народов. Шьамтәылатәи Арабтә Республика ахада Башар аль-Асад ихьӡала Аԥснытәи аделегациазы официалтә шьыбжьхьа еиҿкаан. Шьыбжьышьҭахь аҳәынҭқарра ахадеи официалтә делегациа алахәцәеи Дамаск ақалақь ажәытәӡатәи ахәҭаҟны архитектура ажәытәӡатәи ақьырсиан баҟақәа ирҭааит. Есма Џьыкырба, Алик Агәхаа, Шьамтәылатәи Арабтә Республика аҟынтәи. Атәыла ауааԥсыра акоронавирустә чымазара рацәыхьчаразы акоординациатә штаб аӡбамҭа инақәыршәаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа адҵа ҟаҵара инапы аҵаиҩит иалагалаз асанитартә ԥкрақәа рыхәҭак аԥыхразы. Ауаа рацәа злахәу аныҳәатә аусмҩаԥгатәқәа, ақьафурҭақәеи абанкеттә залқәеи рҿы рымҩаԥгара азин ыҟоуп. Убри аан иахәҭоу асанитартә нормақәа инарықәыршәаны. Ауаажәларратә транспорти ауаа рацәа ахьыҟоу аҭыԥқәеи рҿы асабрадақәа рныҟәгара хымԥадатәиуп. Араионқәа рхадацәа рнапы ианҵоуп мчыбжьык ахь знык иахәҭоу арыцқьарақәа рымҩаԥгара. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра адҵа рыҭоуп ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи иахәҭоу антисептикқәа рыла реиқәыршәаразы. Агәабзиарахьчара аминистрра атәыла ауааԥсыра еснагь ргәырҽанырҵалароуп аԥҟаррақәа рықәныҟәаразы. Иара убас атәыла аиҳабыра аинформациа рырҭалароуп алаҵақәа рыҟаҵара шымҩаԥысуазы. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Аҟәатәи ақалақьтә поликлиникаҿы еиҿкаау алаҵа аҟаҵарҭа аусушьа гәеиҭеит. Иҭиҵааит авакцина аҵәахразы амыругақәа рҭагылазаашьа. Драцәажәеит ари аҭыԥ аҿы аус зуа аҳақьымцәа. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада аминистр илырбеит алаҵа аҟаҵаразы аусура аиҿкаашьа. Аминистри ахәышәтәырҭа аиҳаби ахаҭабзиара ашьҭыхра иаҵанакуа азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Лаҵарамза 17 ашьыжь инаркны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа аԥшаарақәа ахьымҩаԥысуа Гәымсҭа ахани ахыҵырҭа Хьымсеи иахьрыҵаркуа вертолиотла дахыԥрааны игәеиҭеит. Аԥшааҩцәа ирызнагоуп амаҭәа ԥхақәеи афатә ажәтә. Аԥшааратә гәыԥ реиҭныԥсахлара мҩаԥган. Абар, мчыбжьык ҵуеит Владимир Ульянов иԥшааразы аусқәа мҩаԥыргоижьҭеи. Лев Кәыҵниа аԥшааратә гәыԥ алархәны аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа иазааҭгылан амшцәгьақәеи иара аҭыԥи акыр иахьыманшәалам иахҟьаны аԥшаарақәа ауадаҩрақәа шрыцу. Амш акәзар, ашьха ҭыԥқәа рҿы лассы-лассы аҽаԥсахуеит. Убри азоуп агәыԥ аиҭныԥсахларагьы зрыӡбаз. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи еимадоуп. Ацхыраара аҟаҵара аҭаххозар, урҭ аԥшаарақәа ирызхиоуп. Урыстәылатәи атурист иԥшааразы аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵоуп. Урыстәыла, Иапониа, Аԥсны, аиҳәшьцәа Бубноваа рыԥсҭазаареи рырҿиареи. Абас ахьӡуп Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатыз ацәыргақәҵа. Уаҟа еидкылоуп акыр шықәса Аԥсны инхоз аиҳәшьцәа апианинорҳәаҩы Мариа, аскрипкарҳәаҩы Анна, асахьаҭыхҩы Варвара рыԥсҭазаара аҟынтәи афотосахьақәеи асахьаҭыхҩы Варвара Бубнова лусумҭақәеи. Урҭ аграфика ахырхарҭеи аӡшәыгеи рыла иҭыху асахьақәа роуп. Ацәыргақәҵа еиҿкааҩцәас иамоуп асахьақәа рҳәынҭқарратә галереиеи асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи. Ҳтәыла акультура аминистрра ацәыргақәҵа аиҿкаараҿы ацхыраара ҟанаҵеит. Иара аартызаауеит лаҵарамза 31-нӡа. Ари Аԥсны мацара акәӡам, адунеи аҟны еицырдыруа сахьаҭыхҩы дуӡӡоуп. Лара илызкны ашәҟәқәа рацәаӡаны иҭыҵхьеит, лыӡбахә адунеи иаҳахьеит, дырдыруеит. Лаҳәшьцәеи лареи Иапониа инадкыланы арҭ даараӡа абаҩхатәра дуӡӡа збаз уааны абас иҟан. Ҳара ҳаԥсуаа рзыҳәангьы лара абра Аԥсны даныҟаз, асахьаҭыхцәа, аҿарацәа, ҳара училище ҳанҭаз, убра училище аҟны днеины алекциақәа даҳзаԥхьон, лара лыҩныҟа ҳнеилон лассы-лассы, иаҳзеиҭалҳәоз, иҳалҳәоз, даара адырра дуӡӡа змаз, ҟазара дуӡӡа злаз лакәын, илааӡазгьы Аԥсны ирацәоуп абри аҟазара аганахьала. Ари зегьы ҳаԥсуа галереиа иамоу аусумҭақәа роуп. Ара иҟоуп иҵегьы ирацәаӡаны лара лусумҭақәа абри ахатә ҩнаҭақәа рҟны измоу. Аха урҭ русумҭақәа иахьа арахь аӡәгьы егьаҳамгеит. Ари агалереиа иамоу аколлекциоуп иахьа ара ицәыраагаз. Лаҵарамза 16 рзы Шәача ақалақь арҵаратә центр «Сириус» аҿы имҩаԥысит аматематиказы аолимпиада. Уи иалахәын Аԥснынтәи ашкол хәыҷқәагьы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шәача арҵаратә центр «Сириус» аҟны имҩаԥысит Урыстәыла зегьтәи ашкол хәыҷқәа рыбжьара олимпиада. Урыстәыла зегь раасҭа зымҽхак ҭбаау олимпиадоуп. Иара мҩаԥысуеит ф-маҭәарк рыла: аматематика, аинформатика, афизика, ахимиа, абиологиа, астрономиа. Аицлабразы иалкааз амаҭәарқәа ҭҵаарадырра технологиатә ҿиара иазкуп. Аматематикатә олимпиада Шәача ақалақь аҟны хҭыс хаданы иҟалеит. Арҵаратә центр «Сириус» аҟны имҩаԥысыз Урыстәыла зегьтәи ашкол хәыҷқәа рыбжьара олимпиада иалахәын ааҩык Аԥсны ашколқәа рҟынтә афбатәи, абыжьбатәи, аабатәи аклассқәа рҵаҩцәа. Шабаҭ Допуа 12 шықәса ихыҵуеит. Иара ас еиԥш иҟоу зымҽхак ҭбаау олимпиада раԥхьаӡа акәны далахәуп. Олимпиадаҿы ҩ-сааҭк иҟан, насгьы сара сзы уи аамҭа маҷын, избанзар зегьы ҩ-сааҭк уа стәан. Зегьы иҟасҵеит, аха ахәбатәи аҳасаб исзыҟамҵаӡеит, избанзар иуадаҩын. Аҵаҩцәа ашколтә программа иаҵанакуаз еиуеиԥшым аҿырԥштәқәа рҳасабуан, уи инаҷыдангьы олимпиада аҳәаақәа ирҭагӡаны уи алахәылацәа ирыман алшара аекспертцәеи дареи аҳасабтәқәа рыӡбара, еиуеиԥшым аматематикатә хәмаррақәа рылахәхара, аматематикатә хыԥшыгақәа рҭак аҟаҵара, иара убас амультфильмқәа рыхәаԥшра. Аԥснынтәи олимпиада иалахәын ҳтәыла аҩныҵҟа аматематикатә олимпиадақәа рҿы ибзиан зхы аазырԥшхьаз ашкол хәыҷқәа. Аҭаацәа ргәаанагарала, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ахәыҷқәа рҵарадырра аизырҳараҿы цхыраагӡа дууп. Сара сгәанала, иҵегьгьы рҽазыҟаҵаны иҟазар еиҳа еиӷьын, избанзар уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам ҳара ара. Аиааира згоз ахәыҷқәа еиҳараҩык агимназиа аҟны аҵара зҵоз, алицеи аҟны аҵара зҵоз ракәын. Аха ҳхәыҷқәагьы аҵамхаӡакәа рхы шьҭыхны, изларылшоз ала, аиааира ргеит. Уа категориала еихшаны ирырҭон актәи аҩаӡара, аҩбатәи аҩаӡара, ахԥатәи аҩаӡара. Балк заҵәык ҳзымхаӡеит, убри даара ҳгәы ҳнархьит, аха раԥхьаӡа акәын ҳхы ҳалахәырц азыҳәан, иҵегьы сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ рхы ибзианы иаадырԥшып ҳәа. Шәача арҵаратә центр «Сириус» аҟны имҩаԥгаз олимпиадаҿы аҩбатәи аҭыԥ ааникылт Бамборатәи абжьаратә школ абыжьбатәи акласс аҵаҩы Самсон Кәыдыхәба. Иара иааирԥшыз аихьӡарақәа рзы ианашьан адиплом. Иара убас аматематикатә олимпиада рхы ахьаладырхәыз азы арҽхәагатә бӷьыцқәа ранашьан Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аабатәи акласс аҵаҩы Ернест Аҩӡба, Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ афбатәи акласс аҵаҩы Шабаҭ Допуа, Гагратәи аҩбатәи абжьаратә школ аабатәи акласс аҵаҩы Дариа Касиан. Арҭ аҵаҩцәа зегьы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы иаадырԥшыз аихьӡарақәа рзы аҳамҭақәа ранашьан. Аҵара аминистр ахьӡала, сара сахьӡала, ишәыдаҳныҳәалоит шәеихьӡарақәа, ишәзеиӷьаҳшьоит аманшәалара шәаԥхьа шәусқәа рҿы. Уи азы ҳахьӡала аҳамҭақәа ҳархиеит, ишәыхәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Шабаҭ иҭахын ашахмат, иуанаҳшьоит. Географиа бзиа убоит ҳәа ҳдыруеит. Иухоуп ари аҳамҭа, аглобус. Иузеиӷьасшьоит аманшәалара уаргьы. Насгьы дыҟоуп руаӡәк, ихьӡуп Самсон. Зегь реихьӡаны иҩит, Аԥснынтәи инеиз ахәыҷқәа рҟынтәи, иузеиӷьасшьоит уаргьы, Самсон. Иамаҟа ахьӡала уҩыза аҳамҭа уаргьы ухоуп, сгәы иаанагоит. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҟоу олимпиада алахәхара ҳашкол хәыҷқәа рзы акырӡа шаҵанакуа, зегь раԥхьаӡа иргыланы ишаԥнаҵо алшара арҵаратә центр «Сириус» аҭаларазы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 18 амузеи аусзуҩцәа ирымшуп. Ари аҽны аҭааҩцәа рзы хәыда-ԥсада амузеиқәа зегьы рышә аартуп. 2014 шықәса раахыс Аԥснытәи амузеиқәагьы ари акциа мҩаԥыргоит. Амузеи аҵх рыҽшазыҟарҵо, насгьы сынтәатәи апрограмма ҷыдарас иамоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аҟәатәи амузеиқәа арҭ амшқәа рзы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит, заа иаздырхиахьеит иҿыцу апрограмма. Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи аҿы аҟәшақәа ҩба, аетнографиатәи археологиатәи рҿы аусмҩаԥгатә еиҿкаахоит. Уи 19 сааҭ рзы иалагоит, иахьазы аҽазыҟаҵарақәа хыркәшоуп. Аетнологиа аҟәшаҿы иҟалоит аԥсуа музыкатә рҳәагақәа зегьы еизакны, ажәытәӡатәиқәа иахьынӡауа иҭҵааны, иахьынӡауа иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан иҳамоу зегьы еиҵааны, уи нас ахала амузыкатә рҳәагақәа анаҩсаны, уи иадҳәалаз ахаҭа тәашьа-гылашьагьы уарҳалқәоума, егьиқәоума, егьиума, уажәы зыӡбахә зегьы хыла ишәасҳәар иашахом, ахаҭа шәанааилак иаҳа ижәбауеит азыҳәаны, иазыҟаҵаны аԥхьа уи аҿы шәааиуеит, еиҿнакаауеит абни ааигәа иубилеи Вадим Виктор-иԥа Бжьаниа, археолог ду, уи итәы иубилеи абас маҷк иҳаҩҳажьит азыҳәаны иҳаӡбеит уи музеи аҵх инадҳәаланы иҟаҳҵап ҳәа. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ари аусмҩаԥгатә фышықәсоуп еиҿнакаауеижьҭеи. Сынтәа апандемиа иахҟьаны амузеи ҵхы ашҭаҿы имҩаԥгахоит. Уажәы аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа цоит. Џьоукы ашҭа дрыцқьозар, даҽа џьоукы ацәыргақәҵа аизгара иаҿуп. Амузеи ҵхы иалагоит асааҭ 18 рзы. Сынтәа ҳара ари акциа иахьӡаҳҵеит Дырмит иашҭа ҳәа. Избан акәзар, ишыжәбо еиԥш, ҳамузеи нас ауадақәагьы ҭшәоуп, аекспозициатә залқәа рҿы ауаа рацәа неир ишәарҭоуп, иахьа ҳазҭагылоу аситуациа ззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, убри аҟнытә ҳара иҳаӡбеит Дырмит иашҭа ахьӡҵаны, ари ихатәы ҩнуп, ашҭагьы иара иатәуп, убри аҟнытә ашҭаҿы, нас уаҟа аҟәардәқәа ргылахоит, егьыхоит, атәарҭақәагь ҟалоит, аха абри Абри ашҭаҿы имҩаԥаҳгарц иара поезиатә хәылԥазны. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит иара убас уажәааигәа Москва иҭыҵыз ажурнал «Вести» аӡыргара. Уи адагьы иазԥхьагәаҭаны иҟоуп егьырҭ аусмҩаԥгатәқәагьы. Убри ажурнал аҿы, убри аномер зегьы, зегь номерк, зегьы Аԥсны иазкуп. Аԥсны аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, аԥсуа поетцәа, аԥсуа ҿарацәа, аҿарацәагьы ыҟоуп, нас ахатәрақәагьы ыҟоуп, рҩымҭақәа уаҟа иануп, аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рсахьақәа уа иануп, Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҭоурых уа иануп, аԥсуа театр аҭоурых уа иануп, ажәакала, аԥсуа культура иазку абас еиԥш аномер ҭрыжьит абри «Вести» ажурнал аиҳабацәа. Ҩба ҵыԥх иҭҳажьит ашәҟәы «Жәлар рыбзиабара» ҳәа захьӡу, Дырмит Гәлиа иҩны аҭаацәа, еицырдыруа ауаа, ианаадырт абри амузеи, ианаадырт инаркны иаҭаахьаз ауаа иҟарҵаз аҩымҭақәа инрыжьыз. Убригьы дҳарбарц ҳҭахуп, ирзеиҭаҳҳәарц ҳҭахуп. Ирацәоуп араҟа иалкааны иҳамоу. Владислав Арӡынба ихьӡ зху амузеи аҿы аусмҩаԥгатә аатуеит 17 сааҭ рзы. Апрограмма иалахәуп Аҟәатәи ашкол хәыҷқәа, иҟалоит Аԥсны актәи ахада иҭоурых иазку авикторина, иара убас аконцерт ахореографиатә студиақәа «Абазеи» «Амзаҿеи» злахәу. Уи адагьы аестрадатә шәаҳәаҩцәа ашәақәа нарыгӡоит. Амузеи «Аҵх» амҩаԥгара хықәкыс иамоуп амузеиқәа рыбзиабара рылааӡара, аҭоурых разхьарԥшра. Ари амш аҽны адунеи зегь аҿы амузеиқәа аус руеит хәыда-ԥсада. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, лаҵарамза 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Ашьыжьи ахәылбыҽхеи ақәа леир алшоит, уахынла 8, 14, ҽынла 19, 24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.